Cuentan los seres que nacieron en el mundo que en un principio todo era oscuro. El gavilán no podía ver su presa y estaba a punto de morir. Lo mismo ocurría con el águila, el tigre, el oso y la culebra. Antes, todos los seres del mundo estaban a punto de morir. El sol, que no se había dejado ver todavía, envió uno de sus emisarios con un trozo de fuego envuelto en un madero para que se lo repartiera a los seres de la tierra. Lo primero que tocó el emisario fue con el hombre y la mujer y le recomendó ese tesoro, que lo cuidaran como nada en el mundo y que nunca lo dejaran apagar. Cuando el fuego se hizo fuerte, los hombres y las mujeres se fueron de pueblo en pueblo, de aldea en aldea, de lugar en lugar, repartiendo este tesoro en cada uno de los hogares, y de esta manera nació la tulpa, el madero que nunca se apaga. Que este fuego que nos invita a reunirnos, a conectarnos y a hablar, nos acompañe en nuestro evento. Así que todos sean bienvenidos y bienvenidas a esta experiencia del Pacífico nos habita.